eci di bawah tau napasallang watuna rewa inabita nalet pamassaw-saw na sa bapurui na sandre-sandre o kuside to ayu natako ang kay rupa darae podangi anak gurun na makadang karo tau matakola da manawita purula da mana law mo bawangi way rino iya na ro bawangi way nabita mat bismillah nabita na paninong eta selang kada tau pule kenro ki makada pole ka Makkah maka dawi mabila tongat tu maka dayro na ang kalinga ang katabaca ang katabaca melotam minum maka nabi tema bismillah ka magi itanay maka dakin rotosi ki pole di maka da pole ka anainuha maka day nabi ta ang kasilas surat ko ko tu makadaniga nasang Yunus bin Makkah Nabi Yunus uro Yunus bin Makkah kan Nabi tappa makadayon na tawe Nabi apa dia na mungkin misangiro Nabi na Nabi ya ro ano wana sisa berarti Nabi to ya lapodangi makada berarti Nabi ki makanya Nabi ta iya Nabi ka boleh ka madawa ko taib tapi natola i masyarakat tappa makada iya na tapata masalah iya na ro si dia matsada iya na ro hadiah na nabita oleh mak dakwah pak darat tomi na runtuk na pasal lagi nang kalinga tomi mak bismillah betul na minum maka da iya mina baca itu iya tu kau mapa berarti iya ro bismillahirrahmanirrahim barakala da sitongan lah itu iya na ro na tama sallang iya ro iya miro cidia na pasal nabita betul lo mak dakwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra wa ja'ala israhu min makkah muqaddasi fi lailati wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud ya jawadu ya ma'bud ya rahimu ya wadud bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi sahabat ketua MWC Pancalautan dan juga Talulimpoy beserta seluruh Jamiah Nahdlatul Ulama yang sempat hadir, ibu-ibu muslimat beserta seluruh rombongan yang kami hormati Bapak Camat. Ya, terima kasih Pak sudah memberi kesempatan untuk bersilaturahmi pada siang hari ini. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama Bapak Kepala Desa Wanyo Timur. Kemudian saya panggil Kakanda Ketua Puskesmas Watasidendreng. Alhamdulillah bersilaturahmi dengan kita pada siang hari ini. Yang kami muliakan juga Akhinal Fadil Al-Mukarram Burukta selaku Mursyid Tarekat Haqqani Kabupaten Sidendeng Rapang beserta seluruh rombongan dan adik-adik Banser, adik-adik mahasiswa KKN. Terima kasih Dinda sudah menghandle acara. Seluruh jajaran panitia sekaligus pengurus masjid apa namanya ini? Nurul Huda Wanyo Timorang beserta ibu-ibu dan seluruh jamaah sinina tomo-tomo lebih kumanang dan ibu-ibu majelis talim yang insya Allah memagi-magi nama seki Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah sitonganna angka tema na tentu kapanitiata ingin mengambil nilai-nilai spiritual dari perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi
iya ko isimpulkan iya temawe melo imala pasang agama iya angkewat dimancaji akatanyangan imma giri walino makoto para serumonri sarekwam mangina makanja apa hangat dari lalanna agama dalam kehidupan sehari-hari berkaitan dengan peristiwa na alami Nabi yang dari peristiwa amirajakan na alimalabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih dulu ki usampaikan makada iya ko peristiwa Isra dena Nabi bawa pura malami ko peristiwa Isra nasabak namo Nabi Musa ipalalato ko pong Allah Ta'ala itu sampai ke negeri Madian dito namit tano lalalangi yang mestinya kalau manusia normal itu wat bisulan na lalangi tapi Nabi Musa itu hanya setengah malam. Ia tosi nareko peristiwa Mi'raj angkato Nabi selain Nabi tak enar itu Nabi Isa. Nah sebab ia ko Isra perjalanan malam ia ko Mi'raj tangga untuk naik berarti menre ko lagi nah Nabi yaka menre ko lagi Nabi Isa itu diangkat ke langit kedua. Jadi langsung Mi'raj tapi dia na Isra. Yaitu si Nabi Musa dia Isra tapi tidak Mi'raj. Iya Nabi ta naladuai Isra sekaligus Mi'raj. Tapi ya Nabi ta taman ni oko temai maka da nilai-nilai spiritual riolode na panipameraja Nabi ta maega masalah na hadapi. Tapi ya masalah lino mate benena Khadijah wanita yang selama ini mendampingi amurena mate tok lai boikot ekonomina marajingi dena melo temewe kerjasama jadi dena berkembang selengir waktu masih sanabita iya naro lette inabita mak dakwah lawi Taif dengan harapan maka dia nabita ya ko Taif keluarga aku mancaji gubernur ya ku idi maka da keluarga aku bupati taro nak lokoroh mak dakwah newai muka roh sisa nalatu ko keluarga na nabita Allah dia ni terima lai podangi maka daga memang tugasmu maka da meka mak dakwah kada magi nang ka kumadawa na sayakka ka mancaji Nabi aga nasa namurena ko roi salakka ipo hal salakka itu ko iku yakka tanya bangsa na mo di mancaji Nabi bangsa naku ni ede na terima yero ya yero Nabi mak dakwah ko Taif tidak diterima sehingga dilempari ya natu nama sampak mak dar ulunna Nabi ta angka maka da silsilina Nabi ta nakana lemparan tapi denang kana masusah Nabi ta maka dami iya deceng ubawangi de minis sangi rumah kada deceng ya mimpai de na tarima pak de sangi makada deceng eci di bawah tau napasallam watuna rewa inabita nalet pamasau-sau na sabak purui na sandre-sandre oko side to ayu na tako angka ya ropak darae podangi anak gurunna maka dan karo tau mata kolak dak manawita purula dak mana lo mu bawangi wairinu iya naro bawangi wae nabita mak bismillah nabita na paninu eta selang apa makanya nabita bismillahirrahmanirrahim na paninu maka dia tahu etania tahu okoy apa dega ga tahu oko kampung baca ya rekomen minum dega ga sama lero na sangi nasa tahu pole mabela ya na tanah ini maka da tahu pole kenroki maka da pole ka Mekkah maka da wi mabela tongat tu maka da yero na wang kalinga angka baca angka baca melota minum maka nabi tema bismillah ka magi itanay maka da kinrotosi ki pole di maka da pole ka anay nuha maka da nabi ta angka sila surat ko tu
Makadaniga nasang Yunus bin Makkah. Nabi Yunus suro Yunus bin Makkah kan nabi. Tappa makadayo na tahu nabi. Apa dia na mungkin misangiro nabi na nabi ya ro. Ano wana sisa berarti nabi to ya. Napunangi makana berarti nabi ki, makana nabi ta iya nabi ka. Boleh ka madawa ko taib tapi natolak masyarakat tappa makada iya na tapata masalah. Iya na ro si dia matsada, iya na ro hadiah na nabi ta boleh madawa pak darat tomi na runtuk na pasal lagi. Nang kalinga tomi mak bismillah betul na minum. Makada iya mina baca itu iya tu kau tahu apa berarti iya ro bismillahirrahmanirrahim barakala da sitongan lah. Iya na ro na tama sallang iya ro iya miro cini na pasal nabi tawatul lo madawa ko taib. Iya na masalah na hadapi nabi te mamulai goyah. Yolli ko po Allah Ta'ala. Iya na tu nakada iya tu meraja pak bu sitongan na iya tu sampajange oleh-oleh mi hadiah mi cuma makome matije ko nggak tahu pole jokah deni tanah ya rumah kadaga mu pigau iya minakutan ate aga na poleang. Ya kalau umrah teh tanpa makutana tu aga na pole yano nasa karoma dicere kristal ya itu cila danang kanakutana kadakin rokok nge lo mas sampajang aku nge musiara yo koro aga mu pigau denang kaya itu aga na bawa. Iya jadi namo nabi makotoro watuna lo mameraja nabi ta padahal iya ko aya A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Ieu mana salada. Jadi aga tujuan nabi teh palalang linuriyahu min ayatina. Untuk ipitang tandra-tandra araja kuasanna pung Allah Ta'ala. Jadi dia nak kena menerima sampajang de melomi ipakyas saatinna nabita tentang apa yang dia dakwahkan. Nasabak sininna nabi mak dioloe degaga rasai neraka si basuruga. De toga gami te rupa-rupana tau icalai si bawa rupa-rupana pacalang. De toga ga tau mite rupa-rupana papenyamang rilalan na suruga. De toga ga tau mite cupuk na langi sampai ke alam mustawa kecuali nabita. De toga ga tau mite pahalana sampajang si bawa de cingi ko ong kaijama kecuali nabita. Iya nabi yang macurita manam ni. Macurita manam ni. Nabi Musa na curita mi suruga neraka de nang kana tama. Nabi Yakub, Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim, denang kana tama suruga ina na curita nih. Makanya maka di Allah Ta'ala linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan bukan menceritakan. Deni ya curitang tapi lai pitang nih. Si salah ku ya curitangi si baik pita di ya ku ya curitami makote kanjak pane mau to di koni mana-mana walala mate mager itu ini makana makanjak suruga i mako ami tu curitami de gagah iya permandian ngena ko macurita itu we maga lo rekreasi nasang angka mako itu libayangka di bawah kana mager iya nabita lai pitam mematui makanya disebutkan linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan lai pitam mematui naidi de panangka dirita neraka di de panangka dirita suruga namo irasakan na suruga kapa de toba maka nabi te suruga nalino de bajak apin nalino ay makalanda si sala pina neraka iya naro nabita ipitam iya na tu nakada nabita iya ko yalengi papenya mate kolino denang kana masusah nyamas si mata-mata natakko ipacuru anak liman nakolalan na api neraka cinampa napacuru bami mako anak panaka tat de mana nyamangnya purena rasakan orupat dina napa ipacuru cicang nama kadana bitaya tau mapanga dia berzina agak bahasa modernnya selingkuh iya tahu mapanga dia
arwai pulo na taungi pacuru o kilalan na neraka sekali berbuat. Kita coba-coba nih. Iya. Jadi upasang iya. Iya na tu ampai nabita ina naitamanang iha sehingga dikuatkan batinnya. Maka dawe dena sia-sia pelik memat dakwai we. Ipakyasa iya to je kapan napake pajabae sesa di. Biasa naunda camae, naunda kepala desa loko sidi onrong na ipita kampung mah kadang ka kampung makanja rewa ni meloto di bangu kampung makoro. Biasa makoro to. Biasa ke makoro aga jer studi tiru. Iya, studi tiru. Iya naro. Bayangan lah makadang ka kamar aku suruga makoy yo kunaraka mako pacalange. Ya curitange itu ya kong kagaga makanja meita kado makoy nabita ni tamanang sehingga degaga tawat dia curi bicaranna panasai pacalanna api neraka panasai penyamanna suruga kecuali nabita nasabak pura mematuina ceneri suruga angkamotu nabi tama suruga ya dempara mimasu nabi Adam. Pamulangi pertama suruga dua solangi Nabi Adam niga ibeli sila tamamuka beli Nabi Adam makada ya kami mah ko bisa manre tu gage tapi pole si runtu po Allah taala wad dinigare nagan rusu ni Nabi Adam pak ya pinangkurang po Allah taala namo pak cama kung kagaga natia Pak Bupati natapang katau bici makada natia mah biasa makokona palaban di dena natane Pak Bupati na jabawa man itu apa makada na Pak Bupati na ron na pinangkuran iya na pasal ko pajabae hati-hati ki ko Pak bici-bici ya tuma dari lada makasolap nak kada pula si runtu bos kapoto ko si bawah ani gerece de anu wah itu bahaya. Yang kedua agak solangi Nabi Adam nasu oleh suruga baine Siti Hawa oh ya tu bici-bici nama kun raya bayar tau iya jadi kita jaga itu baine ta pak ya tu ko baine mate madarito masusah tapi dia tu kagak makau ko dia kagak apalagi ko muslimah deh insyaallah jadi aja tamalada tongangi bicara nama kun raya ina tu nak kada guru tak kali sidendrek iya ko bicara makun raya timbal lalu aja na tapamua tapari iya Pak Madari tu cili minta pada tambah ini makadami teh manu gare sana lete makadai maga payanu gare tadi ya ko lete si makadani tu tonga gare ayasan itu bahayana denang kana kurang iya naro pasu Nabi Adam iya na tu ampai oko langit pertama Nabi Adam monrong itu jadi rolangi pamulangi Nabi Adam monrokoro iya na tu nalo Nabi tasiruntuk nasabak magai lai hibur tu yatinna apa ya ko boleh suruh katanya dempara lokoli na masusah memang pada mikong kabupati nanti jiraya biasa apa di ulu tuh iya kepala dinas na kalau manca guru biasa kagak tahu sogi narak bangkero eloki syarei loki pasak barai iya yo poko camak manca bupati jamu talo mitai mariom itu itu menrek moy itu iya mikono itu teh na bahaya madari masusah betuangan nama lada maka dewe yen be watu nang kagagaku je na lo tawe boleh be magi je pede na gagaga de na ga tawe pajeli-jeling iya tuh iya na tu nama dari majalah da nyawana makanya kong ka tau manu kasih malada ta perhatikan iya na tu ya ampai ko mapak botingi upasangi aja na takibwa on rapi iya ko mapak botingi iya rowi taun ronga pak botingan makong ka kasiasa PAP di pasal lo bendreng iya ya malada unawana itu koni kong kasih misalnya Pak Camat na ya ladasat si Tinro isi banggotana si sikolangi biasa betul nesde na Pak Camat manci Camat alena manci Pak Galuh na taman yo ko peste Pak Camat na ipatama PAP palesnya lena lo bendreng maja kasih nyawana iya ena tamu-tamu na moro na wai gare iya maka we meka lo koro de to na pa si pato kan sabangka jero maka PAP maga nih na pada tamutah ya na melomane hargai tamu we
Iya, jadi sampai makanya aku mah pabotingi aja nah. Dia nak cukup lah ya rupa jaba ekong cara-cara besar nang tapi supaya dia tak ganggu. Tapi di koma pabotingi aja nah. Tapi masa bawannya tu losok na tu tenda tah. Iya, aja na to makibo na saba na solangi nyawe iya ro tau de kasinano. Meni oli lokro mata di palak kajina nasa tandang roku jaya iya magani ini naro nasabari na padahal tamut tama na mo dali mo de sa kalaki kami ka pasolo na jadi mapati ka maya kapadongan na miharapkan iya cocok ditahargai sah tau boleh tak tapi aja na ni pasalah iya. Jadi itu agama ketakwaan. Iya. Pada mikir rumah Pak Boting aja nama balola dak. Iya. Malah ni tenda takar 20 juta. Na cica mice ngari na itatai. Iya. Napasan ni kuwan ni letu subuh. Ele selesai itatai ni korebengi. 20 juta cengari bang deto na ite tamu tayo tenda kaya se cukup mi pan rasa-rasa to nila kayo lo mala olo tapulo bata bencong mi nyamangi ay aja iya kene tataro ya rodita aja na niya ungkoso kamakoro to malabana tenda biasa-biasa nah napaitaro ya 20 juta pure mabay na tatalingi na modalakan isitaw miwa di na madeceng iya 20 juta na pake mamodal awad di isitaw minawa di madeceng makade iyo pun halanya 20 juta maka disoli pakai kato ni lo makeup deka iwa jamanang sisa na pura mapaboting to 5 susah di pape na dina na bukan di pasolo na tena sakat di pa iya si ratu sa busoloran 20 menisap na soloran maga nih ini mato susah leka jadi kere jadi mapakai nga maya tapi dia to gago ko di gaga iya